Mi nombre es Diana, este es un video de la serie de palabras difíciles. Esta palabra me la solicitaron a través de la página de Facebook y analizándola es una palabra difícil. Yo creo que es difícil, analizando por qué es difícil, en realidad es porque hay un sonido de L después de un sonido de R y luego la sílaba final no es ton. Entonces vamos a ver cómo es sílaba por sílaba. La primera sílaba es Carl. Carl. ¿Ok? Entonces, en realidad hay que acostumbrarse a decir el sonido de la L después del sonido de la R. Pero un secreto es que simplemente inmediatamente digas el sonido de la R, no te preocupes mucho por el sonido de la L. Simplemente tira los dientes, la lengua hacia el frente, hacia la parte de atrás de los dientes superiores y vas a ver cómo te sale. Carl. ¿Ok? No tienes que esforzarte por decir Carl. No, simplemente tira la lengua. Carl. Carl. Y luego dices ten. No es ten, no es ton, es ten. Ten. Carlton. How was it? Perfect. ¿Ok? Vamos a ver, Amanda, cómo dice esta palabra. Carlton. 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 Carlton.